кыттыылаахтара. Орто дойду оройугар, араҕас далбар быарыгар, сырдык ыай киинигэр үрдүк үөбэр өрөөтүгэр, чогдойор саалыгар, чонойор кэтэҕэр, өрөбөйдөөх өймөкөөҥҥө кыыс оҕо ырыатыгар ылларбыт, уол оҕо хоһооннуу холбоспут, уос номоҕо сэргэх сэһэн буолбут Томтор киэҥ күөлүгэр, көмүс күрүөбэй сүрэхтэммит ытык сиригэр Айыы санаа айана 16-ыс өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын маанылаах түһүлгэтин туос ураһатын арыйар тосхоллоох Олоҥхо национальнай комиссиятын председателэ Александр Николаевич Жирков. Саха Республикатын правительствотын председателэ солбуйааччыта Сергей Васильевич Мясников. Өймөкөөн улууһун аҕа баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Александр Александрович Иванов. Томтор нэһилиэгин баһылыга Алексей Николаевич Винокуров. Таатта улууһун баһылыга Михаил Михайлович Соров. Атааннаах мөгүөннээх, айгыр силик айылҕалаах, охтон баранар мастаах, аан ийэ дойдубут Российскай Федерация төрөппүт албан аата орден кавалера, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин оһуохай үтүөлээх этээччитэ, Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын модун кыайыылааҕа Афанасий Попов. Үкээн куйаас иҥнээх, аас ийэлээх, үүттээх таас олбохтоох, үтүө санаалаах үрдүк үөрэх ырыҥааттарыма. Көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах, күн айы олорор күн аайы күүһү-уоҕу биэрэ турар, күн аайы күлэн-үөрэн мичилийэн тахсар күн күбэ хотуннутугар, бүгүн Өймөкөөн үтүө сириттэммитигэр барҕа махтал, таптал төһө буолсун. Хотун хаантан оҥоһуулаах, сигил хаантан ыйаахтаах, ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, орто дойду дууһалаах үтүө мааны дьону көрсөр. Бүгүҥҥү күн күннэн Сыҥыс хаан, Отун хаан айылатыгар махтал, таптал Хас биирдии хатырык халаан, билгитэ билгэлээн таҥхата таҥхалаан, Улуу Дьурантаайа суруксут суруйуутунан олоҥхо ыһыллар Өймөкөөн сиригэр үтүө-мааны дьоммут аатыттан Дьылҕа хаан, Билгэ хаан, Таҥха хаан айыларбытыгар барҕа махтал, таптал эрэл Самаан сайын табыллан, сабылхан сабылыйан этиҥинэн этэн, самыырын түһэрэн, сирдибит дойдубутун илгэлээн, үтүө-мааны сүр дьааһын тойон баар буолан, уйгуруйан олохтоннун диэн сүр дьааһын тойоммутугар барҕа махтал тахсар Хас биирдиибитин үөрэхтээх үтүө дьон буоллуннар диэн бу орто дойду үлэлэринэ хамнаастар диэн итини биэрэр улуу суорун тойоммутугар бүгүҥҥү үөмааны күҥҥэ үрдүк үөһэ мөлтөх хаанна баар улуу суоруҥҥа барҕа махтал таптал буоллун. Хас биирдиибит үтүө санаалаах, хорсун санаалаах, үрдүктэн үрдүккэ, кэрэттэн кэрэҕэ талаһар хотой айыытыгар барҕа махтал, таптал эрэ буоллун. Дьэ, саха дьоно барахсаттар сыспай сиэллээҕи сыһыы муҥунан сырыһыннаран, хороҕон муостаах олуунунан хойуннаран, үтүө-мааны үрүҥ аһынан дэлэйэн, күрүө дьөһөгөй тойон ала муҥахсын хотуммутугар, бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр барҕа махтал, таптал эрэ буоллун. Күн аайы хас биирдии киһини 44 оһолунан моһол бүтэр буоллаҕына, биһиги курдук көмүскүү, харыстыы, күлүүрү-хаалы сылдьар иэйэхсит эдьиийдэрбитигэр барҕа махтал, таптал уонна эрэл курдук. Дьэ, доҕотторуом, хас биирдии дьиэтигэр идиэйэни биэрэр, имэҥини биэрэр, оҕолорун күүс күүс-көмө буолар айыыһыт саҥастарбыт баар буоланнар бүгүн биһи манна үөрэн-көтөн турдахпыт. Онон айыы саҥастарбытыгар бүгүҥҥү күөмааны күҥҥэ бүппүтүгэр барҕа махтал уонна таптал буолла. Ити курдук үрдүк айыыларбытын ааттаан тураммыт, бүгүҥҥү күөмааны күҥҥэ күнсүлүппүтүгэр үһэ үрдүк айыыларбытыттан, сирбит дойдубут иччилэриттэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн хоочуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт, аал уоппутун отторго көҥүл ыллахпыт буолуо диэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буолла. Айар тыл аҕата, саха литературатын төрүттээччи Учуонай-бөлүһүөк Алексей Елисеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт түөлбэтиттэн, олорбут балаҕаныттан, сылааһынан сыдьаайар көмүлүөк оһоҕуттан улуу убайбыт удьуордара, Өксөкүлээх сиэннэрэ уот саһан, алгыс тылларын иҥэрэн ыыппыт кытыастар кыһыл чоҕу уот иитэн туой көһүйэҕэ уган бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ туос ураһабыт ытык холумтаныгар киллэрэбит. Умай, умай, умай. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө мааны күммүтүгэр бу үөһээ туттар кэлбит Александр Кэнэттиин маҥан сылгы сиэринэн сыт таһааран күөмэй тутан эрэбит. Суох туһуттан кэргэһэн ааттаһан эрэр диэтэргит, бүгүн Саха сирин үрдүнэн Өймөкөөн улууһугар олоҥхо ыһыаҕын ыһар ытык мааны күммүтүгэр бүгүҥҥү дьымааны биһиктэ тэбистиҥ үөр-көт диэн ыһыахпыт барыта этэҥҥэ аастын диэн көрдөһөн ааттаһан күөх уотунан күндүлээн, аал уотунан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырҕа, асхары, бэрт бишик гын, антах көрөн күлүм алла. Дьэ, аан илбииччитэ, аан алахчын хотунуох. Бүгүҥҥү тиэманы күнүнэн үтүө хараххынан көрөҥҥүн, бу арҕаа дойдуга ардахайдаах дьахтарбыт уолаттарбыт барахсаттар охтоохтон охтубакка, саалаахтан самныбакка үктээхтэн төрөөбүттэрин буочарыгар сирдэригэр-уоттарыгар этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр, тапталлаах алаастарыгар, таптыыр ийэлээх аҕаларыгар, тапталлаах эргэлэригэр, оҕолорун сэргии кэлэн кыайыыны-хотуну түстээтиннэр диэн аал бэлиитикэ аан олохтоохтуттан көрдөһөн ааттаһаммыт күөх уотунан күндүлээтибит, баал уотунан айахтатан аһаттыбыт. Аһаа, сырҕаа, аттаһый, бэттэх көрөн илдьиттин, антах көрөн күнү. Үстүннүктэр улуу кырдьаҕастары, көмүскэл санаалаах хотун илдьиттэригэр, кэлэр кэнчээри үстүү үтүөкэннээх дьылмаан күнүгэр, олоҥхо оһолугар ытык ытык мааны күнүгэр бүгүн биһиги күннүү диэн анаан аҥастаабыт арыылаах саламааппытынан, алаадьытынан аҥастытан аһаттыбыт. Аһаа, сырҕаа, асхарый, үөр-көт, күлүм антан, үсүк Хоту дойдуга тараттаран баар буоланнар, эйиэхэ сүрүн дьахтар киирэллэр, киэҥ дьиэлэнэн эһэлэрбит баар буоланнар, эн ыраас уутун махтаан күнүн тараанар, көмүс хатырыктаахын аһаан таҥнан олорбутугар махтанан, бүгүҥҥү күөлүккэ эһэбит эмиэ эппит диэбиттэр көрдөһөн ааттаһан, анаан-минаан арыылаах анаадынан, саламаатынан айах тутан аһаттыбыт. Аһаа, үөрүү-көтүү, күлүм аллайын, үчүгэй аллайын. Биһиги хотугу олорор буоламмыт, баай харатыыбыт, барылаах баай байанай баар буолан, бултаан-алтаан, ырастаан этэҥҥэ олорбутугар, аал уоппут нөҥүө баай массыынабытыгар анаан-минаан айахтатан аһаттыбыт. Аһаан, үөрүү-көтүү, күлүм аллайын, үчүгэй аллайын. Бу ыраах хоту дойдуга айан тугун тутаммыт, айаннаан кэлбиттэр айанньыт аартыкпыт буолуохпут Боһолтойон, буолта хотон баар буоламмыт, этэҥҥэ сылдьарбытыгар биһигиттэн махтанан тураммыт, баал уонна айан туттубут, күөх курдук күндүлээтибит. Аһаан, сырхаан, асхарыйыт. Дьэ, бу үтүө мааны дьиэлэрбитигэр үрдүк таах хайалар иккилэрэ. Биһигини бу иккини үһэлэриттэн үөрүн-көтүн, атын сиртэн кэлбиттэр дьоно ыҥыраабакка, туспа сирбиттэр кэлбиттэр уонаппакка, бары икки тэҥҥэ үөрүөҕүн-көтүөҕүн, күлүм аллайын, ишик аллайын. Аны даҕаны атын иччилэрин бары ааттаммыт курдук санананнар. Бу аал бүтүн нөҥүө Анаан-минээн астаммыт арыылаах саламаатынан алаадьытын айах тутан эрэбин. Бары биһиги кэбис күнүн үүнүн күлүм аллайын, ичик аллайын диэн анаан-минээн аһатан эрэбин. Аһаан, сырсаан, астарыйын. Бэттэх көрөн ичик гынан, антах көрөн күлүм аллайын. Бу оҥолпо Бүгүҥҥү киэһээҥҥиттэн ыла этэҥҥэ буорайдын кырдьаахтын диэн кылыһах куоластаах кыргызыбай кыргыттарбыт уолаттарбыт олоҥхону туойарбыт үөрдүн-көтүтүн диэн бу ураһабыт иччитигэр анаан-минээн аҕалбыт ытык киэбин кымыһынан сөп айахтарыгар ылан сөрүкэттэхпит буолуохтун. Уруй буоллун! Уруй буоллун! Туску буоллун! Туску буоллун! Уруй буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Айхал буоллун! Бар дьоммор алгыстаах тойукпут туойаммын бу Өймөкөөн сириэккэ үтүө-мааны дьонноргун Өймөкөөн олохтоохторугар алгыс тойукпут тиэрдэтин буолуохтун. Anamın boyunu bıyayı tüsteteyim Olun Ötüden Ömürge sana Gönlüm oğlu Dönür oğlu Göklere yükseldin Yemen oy Dostum güverceyim Olukun Severken şeri Uçan Sefillere Üstendin yemin Göğün öpüge Günleri Oroy ayka Güverde Olukun Öte hülya Dağlara yolda oluktan Өймөкөөн үтүө-мааны сиригэр Уруй Айхал! Уруй Айхал! Төрөөбүт үтүө-мааны дойдубут үөҕүнэн көҕөрдүн, отомаһа көҕөрө турдун. Айхал Мишел! Айхал Мичил! Бар дьоммор алгыстаах тойугум туойдум буллун, дьоллоох олох түстэндэҕэ буоллун. Уруй Айхал! Уруй Айхал! Туско! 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 Чээлэй күөх хомустаммыт, төбүрүөннээн тураммыт, үрүҥ хаспыт үрдүн айылгыбыт бастыҥын тэрийдэхпит буолуохтун. Үгэс куолу этэринэн, улуу тунах илгэтинэн тумус туттар бас-көс дьоммутун, ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын, дьоммутун-сэргэбитин айах тутан күндүлээтэхпит буолуохтун. Үрүҥ айыы алгыһа көтөҕүлүннэ, үрүҥ сөлөгөй иҥэрилиннэ. Саргылаах ыһыах буоллун, саамал кымыс кутулуннун, айылҕалын барын бар дьоннуун уохтаах кымыһы ылмахтыыр. Олоҥхо ыһыаҕын ыалдьыттарын, кыттааччыларын эҕэрдэлиир Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Өймөкөөн үтүө мааны дьоно сэргэтэ, ыраахтан-чугастан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар, бука барыгытын Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Олоҥхобут ыһыаҕын тэрээһиннэрэ хаҕаламмыттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллэр. Бу дьиҥ чахчы ыраах тымныы оройугар бу саха омук хаамай ытык бырааһынньыгы ыһыаҕын ыытыахха диэн быһаарынаммыт бүгүн манна элбэх улуустан, куораттартан дьон-сэргэ кэлэннэр бэртээхэй үчүгэй бырааһынньыкка үктэнэн эрэбит. Мин үс сүрэхпиттэн махтаныам этэ Өймөкөөн улууһун дьонугар-сэргэтигэр, бу Томтор олохтоохторугар, бу кыдьыктыы олох ыраах, тыйыс условия олорор дьоннор бэйэҕэ тылынаҥҥыт, бу бырааһынньыгы тэрийэҥҥит, Бүгүн биһиги көрөбүт бу кыдьыктык хайдахтаах курдук томтор уларыйбытын, онтон бары даҕаны үргэбит көтөҕүллэн үөрэн-көтөн турабыт. Ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Оннотон бу биһиги ыһыахпыт Олоҥхо ыһыаҕа диэн буолар. Хаамай сүрүн республикабыт ыһыаҕа. Ол иһин бу бүгүн Олоҥхо түһүлгэтэ арыллыбытынан эмиэ барыбытын итиитин синник эҕэрдэлиибин. Махтаныам этэ Бу хаастаах дьоммутугар, олоҥхоһуттарбытыгар ырааҕы-ыраах диэбэккэҕит, ыараханы ыарахан диэбэккэҕит, бу айаннаан кэлэҥҥит бүгүн манна элбэх билэр киһибин көрдүм. Уонна оттон бүгүҥҥэттэн хаҕалаан хассыҥ, хассыны быһа, өйүүнү быһа бэртээхэй үчүгэй олоҥхолор бу олоҥхо түһүлгэтигэр иһиллиэхтэрэ, этиллиэхтэрэ диэн ис сүрэхпиттэн итэҕэйэбин. Уонна оттон тугу гына этиэхпиний, бука барыбытыгар үчүгэй, бэртээхэй ыһыах үүннүн диэн баҕарабын эрэ. Махтал буолуҥ.